Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла, шайх Нуруддин Ӏитра оцу дешнашца дӀадолийна хӀара жайна. Къинхетаме волуш, къинхетам беш волуш волчу АллахӀан цӀарца доладо ша, аьлла, иштта дӀадолийна цо. Бисмиллахир-рахманир-рахим. الحمد لله الذي شرف العالمين بسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, боху цо кхидӀа. Хастам бу АллахӀана, берриге хастам бу АллахӀана, боху цо, хӀара Ӏаламаш сийлахь дина волчунна, вайн эла волчу Мухьаммадца, Делера къинхетам а, маршалла а хуьлда цунна. Хастам бу ас АллахӀана, хӀара дерриге Ӏаламаш сийлахь дина волчу АллахӀана, Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху Ӏаламаш чохь кхолларца а, иза вайна валарца а. ХӀара Ӏаламаш дерриге сийлахь дина Дала, и Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхолларца, иза ваийтарца а. أعظم الأنبياء والمرسلين. Пайхамаршна юкъахь, элчанашна юкъахь уггар веза волу, уггар воккха волу Мухьаммад пайхамар ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. واجتباه واختاره بشيرا ونذيرا للأولين والآخرين. Цо иза хаьржина, къастийна кхечу адамашна юкъера. И Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа хаьржина, къастийна иза кхечу адамашна юкъера, кхаъ боккхуш верг а вина нахана, адамашна. Кхечу адамашна кхаъ боккхуш верг а вина, кхерам луш верг а вина, хьалха хиллачарна а, тӀаьхьа болчарна а. Хьалха хилла болчарна а, тӀаьхьа болчарна а, массарна а цхьатерра адамашна кхаъ боккхуш верг а вина, диканиг динчунна диканца кхаъ бу шуна аьлла, вониг динчунна вочуьнца, вочу бекхамца кхерам а бу шуна аьлла. Кхаъ боккхуш верг а вина цо иза, кхерам луш верг а вина цо иза. Кхечу адамашна юкъера иштта и декхар тӀедожийна, къастийна, хаьржина, и хӀума адамашка дӀакхачо ваийтина цо иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Я АллахӀ, хьайн везан Дела, хьайн хазачу хасторца хаста а ве ахь иза, хьайгара къинхетам а кхачабе ахь цунна, массо а деза дарж а ло ахь цунна, маршалла а кхачаде ахь цунна, беркат а де ахь цунна. Беркат а кхачаде ахь цунна, я беркат де ахь цунах. وعلى آله, тӀаккха цуьнан охӀлунах а, цуьнан доьзалх а, цуьнан охӀлунах а, وأصحابه, цуьнан асхьабех а, цуьнца и ган а гина, цунах теша а тешна, цунна уллехь Ӏийна болу, баьхна болчу цуьнан асхьабех а, وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. Бекхам бийр болчу дийне кхаччалц, къематдийне кхаччалц дикачунна тӀехь, дикачу хӀуманна тӀехь цунна тӀаьхьабаьзна болчарах а. Везан Дела, оцу массарна а и массо а диканаш ло ахь, и массо а дика хӀума хилийта ахь аьлла, доӀа деш, и вай салават дилар бохуш долу хӀума ду иза, цо аьлларг. أما بعد, боху шайх Нуруддин. ДӀадолочу хенахь и бисмилла даьккхинчул тӀаьхьа, АллахӀан хастам бинчул тӀаьхьа, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллинчул тӀаьхьа, أما بعد аьлла шайх Нуруддин, цул тӀаьхьа аьлла, и вай лакхахь дерг дийцинчул тӀаьхьа: فهذه نفحات عطرية يحق عليك أيها المسلم أن تحفظها. ХӀара жима жайна ду хьуна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарх лаьцна цхьадолу хӀуманаш, хаза долу, дика долу хӀуманаш ас шен чохь дуьйцур долу, хьуна хьакъ долуш ахь хӀара дагахь Ӏамо. ХӀокху юкъахь догӀур долу хӀума дагахь Ӏамо, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар коьрта хӀуманаш ду хьуна цо дуьйцур дерш. Уьш хьуна дагахь хаа дезаш ду, боху цо, дагахь Ӏамо дезаш ду ахь иза. Декхар ду хьуна иза дагахь Ӏамор, хӀокху юкъахь ахь дуьйцур долу хӀуманаш. Дуккха а, дуккха а болчу бусулба нахана тахана, къаьсттина нохчашна, цхьа хьенех дахар девза, цхьа минех дахар девза. Александр вевза, Николай вевза, Тамара а евза, цхьа важа а вевза, цхьа артисташ бевза, цхьа дуккха а нах бевза, футбольный уьш бевза, там хаац суна, дуккха а хӀуманаш девза. Телевизор чу дукха хьоьжуш хиларна я кхидолчу хӀуманашца бала алсам кхочуш хиларна. Делахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарх лаьцна хӀун девза вайна? Мел девза вайна цуьнан дахарх лаьцна? ХӀара динна дӀакхехьна болчу баккхийчу асхьабийн дахарх лаьцна хӀун девза вайна, Ӏелимнехан дахарх лаьцна хӀун девза вайна, вайн дикачу нахах лаьцна хӀун девза вайна, вайна юкъахь хиллачу, вайл хьалха хиллачу нахах лаьцна хӀун девза вайна. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар хӀокху уммата пайхамар и волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахарера коьрта долу хӀуманаш мукъане дагахь хаа дезаш ду, довза дезаш ду. Цундела боху цо: хӀара хаза долу, дика долу хӀуманаш ду хьуна ас дуьйцур долу. ХӀай бусулба стаг, я бусулба зуда. Ахь дагахь Ӏамо хьакъ долуш, Хьуна хаа, хьуна довза ахь дагахь Ӏамо хьакъ долуш. وتكون على ذكر لها. Хьо уьш дагадахка декхарийлахь волуш. Даим хьан коьрта чохь уьш латта, даим уьш дагахь долуш хила хьо декхарийлахь волуш. من سيرة خير البرية, Дала кхоьллина долчу кхоллар юкъахь уггар дика хилла волчу Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарера хӀуманаш ду хьуна ас дуьйцур дерг хӀинца. عليه من الله تعالى أفضل الصلاة والسلام وأزكى التحية. АллахӀера хуьлийла цунна уггар дика къинхетам а, уггар беза къинхетам, уггар дика маршалла а, уггар гӀоли долу, уггар цӀена долу маршалла хуьлийла цунна АллахӀера. وهي لمحات يجب على المسلم معرفتها. Цхьа кӀеззиг долу, кегий долу хӀуманаш ду хьуна ас хӀинца дуьйцур дерш, хӀокху жайни тӀехь, хӀора бусулба стагана, хӀора бусулба зудчунна а тӀехь декхар долуш уьш довзар, уьш хаар. Декхар долуш, важиб долуш. Ца хиъча ца довлуш долуш. Ца хиъча мегар доцуш долуш. عن شخص رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀун ду и хӀуманаш ас хьуна дуьйцур дерш хӀинца, и декхар долуш долу хӀуманаш хӀун ду уьш? Делан элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна долу хӀума ду иза. Цунах лаьцна долу хӀуманаш ду ас хьуна дуьйцур дерг, ومولده, иза дуьнен чу валарх лаьцна а, цунах шех лаьцна а, иза дуьнен чу валарх лаьцна а, ونشأته, иза кхиарх лаьцна а, кхиар муха хилира цуьнан, жималлера дуьйна дӀа воккха хиллалц. وبعثته, Дала тӀаккха цуьнга пайхамаралла а делла, иза нахана юккъе ваккхарх лаьцна а, وذكر أحواله, цуьнан даим и жималлера валлалц йолчу хенахь хилла долчу, оцу юкъахь хилла долу цуьнан хьолех лаьцна а, я хьелех лаьцна а, хӀун хьелашкахь вара, муьлха хьелашкахь вара иза цу шен дахарехь. ومواقفه في تبليغ الدعوة وجهاده صلى الله عليه وسلم. Цо и Дала шега белла болу и кхайкхам дӀакхачочу хенахь, цунна хилла долу хӀуманаш, цунна тӀехӀиттина долу хӀуманаш, цо лаьцна йолу меттигаш хӀун яра, гӀазот дечу хенахь, жихӀад цо дечу хенахь, цо къахьоьгучу хенахь, хӀун дара цунна хилларг, хӀун лелийнера цо, муха хӀун дира цо. ثم شمائله الحميدة المجيدة, деза а долуш, сийлахь а долуш, хастаме а долуш долу цуьнан шеца хилла долу массо а дика хӀуманаш, цуьнан кхолларца а, цуьнан леларца а хилла долу дика хӀуманаш дуьйцур ду хьуна ас. Хьуна довза дезаш долу хӀуманаш ду хьуна иза бохург ду цо дуьйцуш долу, ша хьуна дуьйцур долу. ودلائل نبوته القاطعة لكل شك وريبة. Массо а шеко хадийна дӀайоккхуш долу, цуьнан пайхамаралла бакъ хилар гойтуш долу тоьшаллаш а дуьйцур ду хьуна ша, хьуна хаа дезаш долу, хьуна довза дезаш долу. И пайхамар пайхамар хилар, цуьнга Дала делла долу пайхамаралла бакъ хилар гойтуш долу тешаллаш, Дала цунна делла долу, уьш а дуьйцур ду хьуна ша, бах цо, хьуна хаа дезаш долу, довза дезаш долу. وإن كل ما أوردناه هنا هو من الأحاديث الصحيحة والثابتة. ХӀокху жайни тӀехь ша дуьйцур долу дерриге а хӀума иза даьхкина а долуш, нийса а долуш, билгал долуш долчу хьадисашкара ду хьуна. فكن منها على طمأنينة وسكينة. Цундела синтеме хила хьо хӀокху жайни тӀехь ша дуьйцур долчу хӀуманех. Жайни тӀехь ас дуьйцур долчу хӀуманех синтеме хила хьо, синтем болуш хила хьо, самагатде ахь, хӀунда аьлча иза дерриге а нийсачу хьадисашкахь деана дерг ду хьуна. وتأمل ما فيها من درس وعبرة. ХӀара дуьйцучу хенахь, хӀокхуьнга ладугӀучу хенахь, я хӀара доьшучу хенахь, ойла еш хила хьо. Цу тӀехь оцу ша дуьйцуш долчу, ас дуьйцуш долчу оцу хӀуманна юкъахь долчу хьехарнай, масаланай, я хьехар тӀехь, масал тӀехь, хьайна цунах хьехар хилийтай, масал хилийтай, цу тӀехь ойла еш хила хьо. Хьайн дахарехь айхьа хӀун пайда оьцур бара те? Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахарх лаьцна хьайна хезачу хенахь я айхьа доьшучу хенахь, ойла еш хила хьо цунах лаьцна. وصل وسلم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم عند كل جملة. ХӀора алам айхьа боьшучу хенахь, я хӀора алам хьайна хезачу хенахь, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дуьллуш хила хьо. ХӀора алам, предложение бохург ду иза. Айхьа боьшучу хенахь, хьайна и хезачу хенахь, хӀокху жайни тӀера цунна салават дуьллуш хила хьо, وعطر المجلس بالصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم لدى نهاية كل مقطع وفقرة. ХӀара жайна дешар нислуш хилахь, цхьанне цхьана метте вахьа а хевшина, я ладугӀуш дешар нислуш хилахь, я ладогӀар нислуш хилахь, хӀора и аламийн хӀоттам, абзац, чекх мел йолу салават дуьллуш, и хьо хиъна Ӏаш волу и мажлис, я айхьа ладугӀуш волу и меттиг хазъе ахь, дика хилийта хьа иза бах цо, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар. Цундела пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар иза доккха хӀума ду, деза хӀума ду, и мажлис хаза еш йолу, дика еш йолу хӀума ду иза. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар. И мажлис хилла ца Ӏаш, муьлхха а долош долу хӀума бисмиллайцай, Далла хастам барцай, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилларцай, иштта дерзочу хенахь, иштта дерзор дика лоруш ду иза. ХӀунда аьлча беркат долу дела оцу кхаа хӀуманца. Делан цӀарца долоррай, Аллахьан хастам барца долоррай, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават дилларца долоррай. «واستحفظها أخي المسلم», хӀай сан бусулба ваша, хӀай сан бусулба йиша, дагахь Ӏамаделахь хӀинца ас дуьйцур дерг хьайна. «فإن العالم بها يحصل رتبة يفوق بها من جهلها». ХӀара ас хьуна дуьйцур долу хӀума девзаш верг, бусулба стаг я бусулба зуда, и шена девзичи, и ца девзаш волчул а даржехь лакхаволуш ву хьуна иза. Лакхарчу даржехь хуьлуш ву хьуна и девзаш воцучул а, цул лакхара хуьлуш ву хьуна иза, и довзарна цунна. «ويتخلص من الزجر الوارد في القرآن لمن غفل عنها». И ца девзаш, цуьнца бала ца кхочуш, цунах гӀопал хилла верг вуй, цунна Дала Къуръан тӀехь бина болу кхайкхам, кхерам, цунна тесна болчу кхерамах хьалхаваьлларг хир ву хьуна хӀара девзина верг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца вовзар, цуьнан дахар ца довзар, кхераме хӀума ма ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ца вовзар, цуьнан дахар ца довзар, и муха лелла ца хаар, и муха ваьхна ца хаар, цо хӀун лелийна ца хаар, кхераме хӀума ду иза. Ткъа хӀара хӀума хьуна девзича, ахь хӀара дагахь Ӏамайча, хӀинца ас хьуна дуьйцур дерг. Оцу кхерамах хьалхавер ву хьо. Я хьалхаер ю хьо, хӀай бусулба зуда. «كما أن للعلم به صلى الله عليه وسلم وكمالاته حلاوة في الصدور، فرحا وسرورا». Цул совнаха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзар, цуьнан кхачамаллаш довзар, цуьнан массо а кхачаме хилла йолу агӀонаш, массо а шайца цхьа а кхачам бацар доцуш, массо а совершенный цуьнан хилла йолу агӀонаш йовзарехьа, дегнаш чохь марзо а ю цуьнца. И вовзар, и цуьнан дика агӀонаш йовзаро дегнаш чохь марзалла а хилийта. Самукъа а далийта оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовзаро, самукъане а хилийта и дегнаш, самукъа а доккху цо. Хьайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна вовзар, хьуна цуьнан дика агӀонаш йовзар, цуьнан кхачамалла хьуна довзаро самукъа а муха доккхур дац, марзо а муха хилийтур яц даг чохь. «ولذكرها في المجالس استبشارا وحبورا». И Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и кхачамаллаш, цуьнан и дика агӀонаш цхьаьнакхеттачу меттехь уьш йийцар, уьш хьехор, кхаъ бохьуш хӀума а ду иза, кхаъ ларалуш долу хӀума а ду иза, дикачуьнца, кхаъ бохург хӀун ду, дикачу агӀор, и кхаъ бохьуш долу хӀума а ду иза, самукъане хӀума а ду иза. «حبورا» аьлча, «فرحا» боху хӀума ду иза. Самукъане хӀума, самукъа доккхуш хӀума а ду иза. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш хазар цхьаьнакхеттачу меттехь, гулделлачу меттехь. КхидӀа хӀара ша дош долийначул тӀаьхьа, дош долар санна лерина цо иза, ша дуьйцур дерг хӀун ду, ша хьехор дерг хӀун ду, тӀаккха и дагахь Ӏамор дика хилар дийцинчул тӀаьхьа, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлла цо юха а. Шейх Нуруддина, Дала Ӏалашвойла иза. «اعلم أخي المؤمن», хьуна хаийла, хӀай сан бусулба ваша, я АллахӀах тешарехьа ваша ларалуш волу стаг я зуда, бах цо. Ваша ларалуш волу стаг я йиша ларалуш йолу зуда. «أن الله تبارك وتعالى قد خص نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم». Хьуна хаийла, беркате а, лекха а волчу АллахӀа шен пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьстина, хаьржина хилар хаийла хьуна, «بأن جعله أفضل النبيين والمرسلين». Къаьстина, хаьржина тенца ву иза аьлчи, пайхамаршна а, элчанашна а юкъахь уггар везаниг вина, уггар гӀолийниг вина, уггар диканиг вина цо иза хаьржина хилар хаийла хьуна. «وخاتم النبيين والمرسلين», оцу пайхамаршна а, элчанашна а мухӀар дина и ваийтина, шел тӀаьхьа кхин цхьа а пайхамар воцуш, шел тӀаьхьа цхьа а кхин элча воцуш и ваийтина хилар а хаийла хьуна, довзийла хьуна. ХӀинца вай кхин дӀа дуьйцуш дерг дерриге а хьуна довза дезаш, хӀай бусулба стаг, я хӀай бусулба зуда, ахь дагахь Ӏамо дезаш, хьуна даима дагахь латта дезаш долу хӀуманаш ду хьуна хӀорш, кхин дӀадогӀуш дерш. «وأعظمهم رسالة», оцу пайхамаршна а, массо а элчанашна а юкъахь ша царна делла долу декхар, тӀедожийна долу декхар, я ша цаьрга белла болу кхайкхам ма уггар боккханиг а пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамарна белла хилар хаийла хьуна цо. «وأكملهم شريعة». Оцу массо а пайхамаршна, элчанашна ша делла долу шариӀат, шариӀаташ, шариӀат бохург ду хьарам-хьанал къастош дерг, мегар дерг, мегар доцург къастош дерг, лелайча дика дерг, доцург къастош дерг ду-кх шариӀат бохург. И дерриге шариӀаташна юкъахь, пайхамаршна делла долчу тайп-тайпана долчу шариӀаташна юкъахь, вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу шариӀат уггар кхачаме дерг хилар хаийла хьуна. И уггар кхачаме дерг даларца цо иза къастийна хилар довзийла хьуна. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «وآتاه أعظم المعجزات». И вай жимма хьалха дийцина долу, и муӀжиза ларалуш долу хӀуманаш уггар даккхийнаш цунна делла хилар хаийла хьуна. Уггар даккхийнаш, уггар дезнаш. «وجعل له أعظم الآثار في نهوض الحياة». Дуьненан тӀехь дахар латтарехь, дахар дендаларехь цо цунна уггар даккхий бахьанаш делла хилар, и бахьанаш цо лелайча тӀаккха цо дуьненан тӀехь дахар латтарехь уггар йоккха лар йитина хилар хаийла хьуна. Вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьненан тӀехь дахар латтарехь, и латторехь, и дахар хилийтарехь уггар йоккха лар йитина хилар хаийла хьуна, Дала шена делла долчу оцу бахьанашца. И муха лар хила йиш ю? И жимма тӀаьхьа вай дуьйцур долу цуьнан дахар дешча а, цуьнах схьа хилла болу Ӏаткъам адамашна юкъахь, Ӏаьрбошна юкъахь хилла ца Ӏаш, дерриге дуьненан тӀехь цуьнах схьа хилла болу Ӏаткъам муха бу бевзичи, жимма тӀаьхьа вай и бийцичи билгалдер ду иза Дала мукъалахь. «وأخذ الميثاق على النبيين أن يؤمنوا به إن جاءهم». АллахӀа оцу массо а пайхамаршкара а, элчанашкара а ваӀда эцна хилла ду, чӀагӀо эцна хилла ю АллахӀа оцу массо а пайхамаршкара а, элчанашкара а, цара хӀара Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш дийна а болуш, и вагӀахь, ша и ваийтахь, ша цуьнга пайхамаралла лахь, уьш цунах тешар ма бу аьлла. Цара и пайхамар къобалвийр ма ву аьлла, цул хьалха хилла болчу массо а пайхамаршкара а ваӀда эцна хилла ду цо. ЧӀагӀо эцна хилла ю цо цаьргара. Муса-пайхамарера а чӀагӀо эцна хилла ю АллахӀа, и Мухьаммад-пайхамар хьо дийна а волуш, ша цуьнга пайхамаралла лахь, и вагӀахь цу хенахь, хьо цунах тешар ву аьлла. Ӏийса-пайхамарга иштта ваӀда эцна хилла ю, чӀагӀо эцна хилла ю АллахӀа, и Мухьаммад-пайхамар хьо дийна а волуш, ша ваийтахь, ша цуьнга пайхамаралла лахь, хьо цунах тешар ма ву аьлла. Иштта церал хьалха хилла болчу массо а пайхамаршкара АллахӀа чӀагӀо эцна хилла ю, ваӀда эцна хилла ду, и Мухьаммад-пайхамарх уьш тешар бу аьлла. Дика ду, хӀара Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавогӀур волуш хилча, хӀунда эцна хилла те оцу пайхамаршкара и ваӀда, и чӀагӀо аьлча, хӀунда аьлча царна делла долчу жайнаш тӀехь и хьахийна хир долуш? ТӀаккха хӀара Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веачи, хӀокхуьнга пайхамаралла Дала делчи, оцу жайнаш тӀехь долу хӀума доьшуш болчу нахана хуур долуш хӀара пайхамар вуй. ХӀокхуьнца иман диллайтархьама, я хӀокхунах уьш тешийтархьама, хӀокхунна пайхамаралла цаьрга къобалдайтархьама. КхидӀа цо шайх Нуруддина ма-аллара: «وبشر به الأنبياء موسى وعيسى أممهم». Мусана а, Ӏийсана а, Делера салам хилла цаьршинна, оцу пайхамарша шайн умматашка кхаъ баьккхина хилла а бу оцу Мухьаммад-пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам. И вогӀур волуш ву шуна, кхаъ бу шуьга, вогӀур волуш ву шуна иза. Ийман диллалаш, тешалаш цуьнан пайхамараллех, тӀелацалаш иза бохуш, вийцина хилла а ву цара иза. «فهم», церан оцу къаьмнаша, Муса-пайхамар шайна веана долчу умматашна а, Ӏийса-пайхамар шайна веана долчу умматашна а, бах цо, Къуръан тӀера аят даладо цо кхидӀа: «يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل». Царна, оцу умматашна, карош ву иза вазвина шайн жайнашкахь, Таврат тӀехь а, Инжил тӀехь а. И ву шуна вогӀур волуш, иштта волу пайхамар, иштта волу пайхамар, иштта волу пайхамар ву шуна, хӀара, хӀара, хӀара билгалонаш йолуш волу, вогӀур волуш, аьлла, вазвина карош ву царна иза, волуш ву царна иза Таврат тӀехь а, Инжил тӀехь а. «يأمرهم بالمعروف», диканиг де олуш хир ву иза цаьрга, ша веача, и Мухьаммад-пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وينهاهم عن المنكر», вочух уьш бух тухуш хир ву иза. «ويحل لهم الطيبات», дика долу хӀума, цӀена долу хӀума дерриге а царна хьанал деш, и магош вогӀур хир ву иза. ويحرم عليهم الخبائث, боьха долу хӀума, вон долу хӀума, дерриге а хӀума царна хьарам деш вогӀур а хир ву иза. ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Царна тӀехь хилла болу мохь а, царна тӀехь хилла йолу халонаш царна тӀера дӀайохуш вогӀур а ву иза. Царна тӀехь хилла болу мохь а, царна тӀехь хилла йолу халонаш дӀайохуш вогӀур ву бохург хӀун ду? Мусанна, Ӏалайхиссалам, Ӏийсанна, Ӏалайхиссалам, делла хилла долчу шариӀатехь Дала цаьршинна умматашна тӀеэгайна хилла долу декхарш даккхий хилла ду. Масал далийча вай царна, гӀалат ваьлла адам дер нисделчи а, баккъал лаа лууш адам дер нисделчи а, лаахь а ца лаахь а, и чӀир екъийтар тӀедожийна хилла ду церан шариӀатехь Дала. Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀатехь гӀалат ваьлла цхьаммо цхьаъ вийчи, чӀир екъар дӀадаьккхина Дала. ЧӀир екъар. И адам дер цхьаммо гӀалат ваьлла, вен лууш доцуша, ша дуьйш дерг цхьа экха ду аьлла, цхьа топ тоьхна я цхьа кхин герз тоьхна, ша дуьйш дерг экха ду а моьттуша, топ цо тоьхча, гӀалат ваьлла, цуьнан иза герз адаман кхетта, делла и адам тӀаккха. Мусана, Ӏийсана шариӀатехь хӀара гӀалат ваьлла топ тоьхна, герз тоьхна волу стаг вен везаш хилла. Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала делла долчу шариӀатехь и адам де ца магийна Дала, гӀалат даьлла и тоьхна долу. Цо цуьнан гергарчу наха цхьаьний мах бала безаш бу. Хьалха вен везаш вара и стаг, гӀалат даьллехь а цуьнгара, цо баккъал лаа лууш вийнехь а иза. ТӀаккха Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀатехь и гӀалат ваьллехь вер бохуш долу хӀума дӀа а даьккхина, и дӀа а айдина, хала ма ду иза, гӀалат ваьлча а вер бохуш долу хӀума, мах балар тӀедожийна цунна. Тоба деш хилча, вовшашца тӀом бина цара, я цхьа стаг вен а вийна, цара цхьа стаг вен а вийна цу умматаш юкъера, цхьаммо цхьа стаг вийча, цо тоба дича, Дала цуьнан тоба къобалдара бехкамех, билламех хилла цо ша-шена вен везаш хилар. Масала, иза а Дала тахана тӀера даьккхина бусулба умматан, бимаӀна, Мухьаммад-пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долчу шариӀатца атта дина цо. Дуккха а, дуккха а царна тӀеэгайна хилла долу хала декхарш дуй, и хала декхарша, и мохь хилла иза царна тӀехь, халонаш хилла иза Дала царна тӀеэгайна хилла долу и декхарша, Мухьаммад-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долчу шариӀатца царна тӀера уьш дӀаайдина Дала. И ду иза цо бохург: «ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم». Царна тӀехь хилла болу и мохь а, и халонаш а царна тӀера дӀаайъеш вогӀур ву иза. Цуьнга лур долу шариӀатехь и халонаш хир яц царна тӀехь. Атта деш вогӀур ву иза. ХӀунда аьлча Ӏаламашна къинхетам бина Дала иза ваийташ волу дела.